Nakapatente ngunyan sa chapel kang Philippine Coast Guard District Bicol ang labi ni Coast Guard Kurt Russell Incognito. Kang nakaaging Domingo, kan maaksidente ini sa pigmamaneong motorsiklo sa barangay San Joaquin sa syudad ning Legazpi, pasado alas 2 ning maagahon. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Henry Mirapuentes, Chief Investigator kang Legazpi City Police Station, gikan sa sarong kaugmaan sa barangay Tamauyan si Incognito. Lunad ning motorsiklo mapasiring subot si Incognito sa barangay Rawis parehong syudad. Kaibang tulong backride kaaning minor de edad na lalaki. Alagad man tang pigbabaybay ang pakurbadang porsyon sa lugar kang insidente. Nawaran subot ning kontrol sa manibela si Incognito. Hasta makabunggo ang mga ini sa sarong poste. Sa kusog kang impact, nakabarabad ang mga biktima na ikinagada ni Incognito asin ikinalugad kan mga backride. Base naman sa interview ko naman sa sarong backrider, ini po hali po ini sarong kang sarong backrider na binagbobordan kay ining Coast Guard. Tapos nagirenom-numan, hindi tamaraman ko ano nyata pasirin sila sa Rawis. Medyo na kayo namin ng apat doon sa harong na pinagbobordan kay ining Coast Guard. Napag-araman man na mayong mga sulot na helmet ang mga biktima kan maaksidente. Pag may protective helmet ka sa abang nagdadrive ka, sarap ito sa ano yan, makakasuporta, makakasalbar kung ikaw po magka-encounter kung aksidente. Kaya importante po naka-helmet perme. Sa presente, nagpaparayray pa sa ospital ang tulong backride na suminapo ning seryosong lugad sa maniba-ibang partikan sa indang hawak. Nakatalaan man na i-turn over ang labi ni Incognito sa pamilyang nabayang kanis sa Cavite. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal